Aduh. Dija niki nak mabalih. Duh, dong Déwa Ratu. Uluk-uluk tiang. Tumbén tiang ngaturang ayah di bongan. Orahang pesuang Désak Rai jam 6, jam 9 mara pesu. Sada kopi tiang sing maan. Engsap mungkin tuan rumah ngicén tiang kopi. Tapi ten kenapi, yang penting tiang pun polih aqua wau. Ngorahang tiang ngidih jemak tiang langsung. Bes kabedakan tiang, Bu. Kéné ngangsur angkihan tong jojo gumi tiang ngigel. Tiang saking Daen Kayu sampai Buung tiang ada bunga witir peken bengu. Kénkén carané tiang dadi nak ngoni pang dadi nak luh. Kan patut kénten. Wow. Busan tiang telepon sada mendadak tiang telepon sareng Tugus, sira pesengan itu. Madun. Tugus sira, Bu? Eh, Madonna, Aji itu buang sekali sama ya. Jangan yang gitu sama cewek tahu cici. Ah. Gus sira pesengan, Bu? Ah, Gus Madon. Nya orang ganteng. Eh, kita pocong ipun cara penyu. Eh, ganteng. Wuhu. Pas wau, tiang sedang dagang di Peken Mengwi jam 10, tiang telepon ada. Gék, gék, nénten tiang. Yé, mara orang gék bedemen tiang. Sing tawang tiang nak moni gék. Langsung tiang telepon, ngajak Gus Madon. Dija ragané. Gék, gék, kénten tiang. Ngidang gék masolah. Dija tiang masolah Tugus, kénten tiang. Di Bongan. Mara orang masolah tiang kita mati gembuk. Kita buung tiang ada bunga. Sebab kena di tiang, tiang orang masolah sima orang pada melenan, sima taban tiang di Mengwi nak melenan. Yén cara jumah titiang di Mengwi di Daen Kayu napi masolah nika uning ipun napi nah sugra sasuhun titiang rangda pangpang ada masolah. Masa kéné jadi Désak Rai né masolah. Oh lala. Ya langsung tiang mriki kayeh tiang sing batis tiang do mana daging lumutan. Eh, langsung tiang nyerocos parkir ditu, ditu mapayas matan titiang polih pules. Sira kadén panyanggra, ten wénten nak nyanggra titiang. Tuh ada ibu-ibu besik nika, ada paling jegég nika nggih. Yé, pragina uli Daen Kayu mateka, pragina uli Daen Kayu mateka. Lamis cangkem ibu ngorang tiang pragina. Yén sing tadi tiang polih honor mriki seka tiang mau mulih, Bu. Masa tiang orang pragina? Eh, yén cara jumah tiang Daen Kayu di Mengwi nika pragina uning ibu napi? Jaja ketan mau goreng, Bu. Lagutnya kéné lima tiang selom, jangan dah gitu sekali ya, perawatan sekali ibunya semangge tahu. Nih, milu-milu, kenapa sih? Eh, kamu ya sendiri di sini ya buang sekali ya. Hei, ngatut. Apanya kenyir di? Eh, dongkrak aja ya hidup. Tapi ten kenapi, pang lemah ampun. Barong ampun, Mas Nugra singgih pangkulun sasuwun ampun masolah. Ya langsung tiang ngencah gitu, ya langsung tiang dogdog. Wéh, dasar aing nyai, nyai pesu jani, nyai pesu jani jam 12 kan, apa alih jam talang, ah? Sampai jam 12 kan. Praspedyati sing misi sesari. Kudiang tiang nyaluk katung, tiang nyaluk gelungan. Langsung tiang buka katung, langsung tiang nyemak gelungan, terpaksa sarina Praspedyati langsung antep tiang, Ibu. Nah, sugra singgih pangkulun sing tak supragina lanang istri mangké polih tiang atur ayah dikiring bongan tengah tapi sarinya ngebon. Ngebon mangkin sesarine nggih. Yén cara ibi di Peken Mengwi pas sedeng lais sedupek landep. Man tiang bati 800. Nggih, nak bunga mitir sedeng mahal ji, selaé ji bunga pacah ji telung tali. Nggih, nika ampun. Jani titiang polih ngaturang ayah driki adung betian ke 800 sekén ibi batin. 1 juta apa? Duh, dong Déwa Ratu. Suud iraga grana gruduk. Wah, titiang dados panyeroan driki. Liu titiang kaucap, liu titiang pelih. Wénten netes tiang driki ring Batuan. Ngiring pamargan Ida Nah Sugra Hyang Guru. Sané mapesengan Gedé Macaling. Ipun ané nak nglarang, ané madan aji ukik panggelaranipun. Ilmu panglayaan ané kagelaranipun. Sebetné titiang driki dados panyeroan ring Batuan. Napi sané mawinan titiang sebet? Ida nak pilih kasih tekén panjak, pilih kasih tekén sisia. Kéto masih Nah Sugra Gedé Macaling. Madué masih titiang adi asiki madan I Luh Sekar. Nak nika nyén sisianipun paling sayang, paling andel. Titiang ané paling nista driki désa lain. Pang ada nyén ajak titiang matimbang wirasa driki ring tetamanan. Dija ya adin gelah nénén I Luh Sekar. Leh. Nyén ngorak oék. Eh, dagung biang penyu siap dumun. Luh Sekar. Sing masaut. Nak inan nika ibu sisia paling sayang. Yén ten titiang mamanjak driki ring Batuan seken, balangsek tiang Luh Sekar. Leh. Sing masaut polon. Sing ada kopi lu sik. Leh. Luh Sekar. Huh? Nah, kéngkén iki, Bu. Leh. Kéngkén rai, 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 kéngkén rai. Leh. Luh Sekar. Lulu. Rai. Kéngkén. Leh, wéh jajo itu kayak. Di tengah itu aja. Biar orang sebut kalau. Leh. Rai. Kéngkén. Apa uyut ten petang nyi bungut nyi ditu, Rai? Sing nawang nyi to cang to baru bangun nyi to, Rai. Nyi ngerti lah diajak cang tawang, Rai. Ya ampun, ondéné pesu jam 6 nyi mara bangun. Ya aja lagi mara bangun, cang misi kaya misi mapayas pagenep ben tawang nyi. Cang anak bajang, sing cero nyi. Patuh cang masih anak bajang. Bajang nyi? Ah, ah. Saja? Ya iyalah. Bajang apa batis mabulu gitu? Wéh, kan orang di batis sama bulu. Wéh, seken gitu tuh. Yé, sama rasul traktor sata wangi. Oh, traktor. Rai. Ya kan lo. Oh, jadi yang pesu, Rai? Sing bin puan. Sing pesu udah anak tuh. Pesuang tanya. Oh, jadi yang pesu. Heeh. Oh ya, jadi yang pesu dija pesuang ya, Rai, di tengah apa di sisi? Heh, ngoyong main caleg tunangan, kan paling bagus. Coba takon tukang kecek, Rai. Ayo, main sama tunangan di Apa lagi tunangan? Beli di jalan kan pesuang li. Eh, kamu itu jangan malu-malu dong. Eh. Ah. Lo. Kéngkén, Rai. Tawang nyi. Kéngkén. Mara alih tang ya di sisi pesuang, di sisi pesuang kayak di sisi. Oh, di sisi orangnya. Ada lelaki sing bertanggung jawab tawang nyi. Adi sing bertanggung jawab. Yé, ya nak pesuang di sisi tawang nyi lelaki sing bertanggung jawab. Adi kéto. Ah, Allah, lu aja nih cak apa adanya cak utang tawang nyi. Apa orang ini nak maksud cang pesu di tengah kalang ni apa di sisi gitu maksud? ngomong, nah, dija luungan pesuang cang, Luh. Kéto nak nyai, nah. Rai. Kéngkén? Pesuangané. Raris ana dam-dam Rai. Kéngkén, Luh? Uruk napa-napa nyi, Rai? Maksudnya? Ba yén cang ngocok langsung kebiong nak, Rai. Sekar tabuh yén ba makocok langsung kebiong nak. Awas muncrat. Rai. Kéngkén, Luh? Ulang dulu. Pang kéto nak, Rai. Pang kéto makebiong. Oh, yén tukang kendang to. Oh, né tukang kendang né. Dong sajan penabuh né ngalih setél, Rai. Dija alih tawang ia? Dija alih? Iya, cuma dini kan. Dini kan ada. Aduh, né nak bajuné putih. Bajuné putih. Udangné putih. Udangné putih. Kulitné selem. Kulitné selem, nyak cara rantasan tawang ia. Pedalem nak ada selem di peteng, biasa jang penabuh. Jegég melimpuh nyi. Jegég, Cang. Sing sakit. Apané sakit? Iya, jangan salah nama magantung batu tacik, Cang, tawang nyi. Ba magantung? Heeh. Itu pesan guri. Pesan ke guri. Bagus. Rai. Kéngkén? Tayo. Yén sebenar pelih cang apa penabuh pelih? Penabuh, jingahan, nak, ai, gén sekar, yén boya kocak raki, yén pentung, ai, biong, biong. Jenak biong, kawan. Pasti salah fokus ya, né. Anu, deh, cang, ya, Rai. Salah fokus. Lagi dijaga, udah bajang, jegég, jero cang, ini sing maan, Rai. Sing maan. Cang, ini stop, langsung. Jén kebiong, Dek Lina. Nah, ulang, Dek, cepot, nah. Bang kéto nak, Eli. Kéto demen cang, Rai. Luar biasa. Luar biasa. Ini jujuk nih, Rai. Kan itu pedalem kan nih. Kan tadi tejot-tejot itu di. Nyen, ini neng abangan. Maksudnya? Adi nyi tejot-tejot gitu, marusut matimpuh. Masa? Masa sampai. Masa. Eh, Rai. Kéngkén? Seharusnya nén modél pergina jegég-jegég piramé. Swastiastu, Jero Mangku. Wih, mau puluh tawang nyi, Rai. Maksud nyi bisa. Ada diri Jero Mangku. Jero Mangku. Ada tengah mebedek Jero Balian. Wih, sing dadi nyai kéto perawatan di Jero Dasaran. Oh, Jero Dasaran. Ngawag-ngawag bungut nyi orang Jero Balian, Jero Balian, sing dadi. Oh, sing dadi ngomong gitu. Iya. Oh, sing dadi. Sebenarnya, nén ada téh pergina modél-modél cara cang sing kéné, Rai. Bener. Cocok cang bang pesu nang dini tawang, Rai. Dadi kéto, Rai. Sing cocok nang dini, mara cang cocok pesu. Wé, maksud nyi bisa orang lain itu pesu kéngkén? Tawang ni deh pemedalan tenget. Tenget. Pemedalan itu.